Ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд адӕм дӕр нӕ вӕййынц. Ӕвзаг куы нал уа, уӕд ын нал ис райгас кӕнӕн. Завод фехӕла, колхоз фехӕла, фабрикӕ фехӕла, хид фехӕла, уӕддӕр завод дӕр сараздзысты, хид дӕр сараздзысты, фабрикӕ дӕр сараздзысты, скъолайы дӕр сараздзысты, институт дӕр сараздзысты, фӕлӕ ӕвзаг куы нал уа, уӕд ӕй саразӕн нал и. Уӕд ӕй раздахӕн нал и. Сывӕллоны зӕрдӕйы бирӕ стыр фӕндтӕ вӕййы. Йӕ царды фӕзындтыл цас фылдӕр фӕцымыдис кӕны, уыйбӕрц ӕм фылдӕр хъуыдытӕ сӕвзӕры. Диссаг у ӕвӕдза йӕ зондахаст. Дуне йӕхимӕ зыдӕй ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй айсы. Афтӕ куы цин кӕнид цардӕн йӕ алы фӕзындыл ас адӕймаг дӕр. Цардбӕллондзинадӕй ӕрдз схайджын кодта ногхъӕуккаг лӕппу Цгъойты Хазбийы дӕр. Ма Дзӕуджыхъӕуы уынгты куы ацӕуай, кӕрттӕм куы акӕсай, уӕд ирон сывӕллон иронау дзургӕ нӕ фендзынӕ. Иуылдӕр уырыссагау хъазынц, кӕрӕдзимӕ дзурынц. Иронау чи нал зоны, ам Дзӕуджыхъӕуы, уый иронау дзурын куы фехъусы дыууӕ дыууӕ сылгоймаджимӕ куы дзурынц, уӕд уӕд сӕм кӕс, ракӕс-бакӕс кӕндзӕн. Цӕмӕн ма цӕмӕ зонынц? Хардзау сӕм кӕсы, иронау цӕмӕ зонынц уыдон. Ирон ӕвзаг куы нӕ Хуыцау бахизӕд, уӕд дын нӕ фыдӕл, нӕ историмӕ нал фӕрсӕдӕнты сӕр уыдон нӕ лӕбургӕ кӕнынц. Нӕхи ӕвзагыл куы нӕ дзурӕм, уӕд нӕ адӕмы хатт сӕфгӕ кӕнӕм. Цыдӕр рдуджы ирон адӕм афтӕ уӕлӕнгай цӕстӕй кӕй кӕсынц сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, сӕ ирон ӕвзагмӕ, се не гъдӕуттӕмӕ, нӕ мифологимӕ, нӕ адӕмон сфӕлдыстадмӕ ӕмӕ сӕ уый адӕймаджы зын хъуыды кӕнын ӕфтауы, зӕгъӕн дӕр кӕмӕн нӕ ахӕм хъуыдыты адӕймаджы бафтауы ӕмӕ кӕд мӕ фыдӕбон исты фӕахъаз у уыцы хъуыддагӕн, цӕмӕй ма ма рцӕуа, цӕмӕй ирон ӕвзаг фылдӕр адӕм бауарзой, уӕд уый тыххӕй мӕхицӕй разы вӕййын. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы фыдӕбӕттӕ дзӕгъӕл ныхасы хуызмӕ хуызы ма уой, уый тыххӕй уымӕй размӕ рауагътон иу фыдӕлты мӕсыг. Мӕ у йӕ тӕккӕ райдиан у скифтӕй райдтон. Фыццаг иу цы ис, чи стӕм, кӕцӕй стӕм, зӕгъгӕ, нӕ фыдӕлты истори. Куыд ӕй базыдтон, афтӕмӕй ахуыргӕндты фӕрцы. Дзиппӕн дӕр никуы ӕрхъуыды кодтон, уыдон сты ирон адӕмы цардӕй ист. Ирон адӕм кӕй кӕрӕдзийӕн кӕй зонынц, ахӕм ӕмбисонды хабӕрттӕ сты. Мӕ фыдӕлты мӕсыг дӕр уымӕ хуыйны. Мӕсыг дурӕй амад мӕсыг нӕу, фӕлӕ у ирон адӕмы зондӕй амад, ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕй амад мӕсыг у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ мӕгзӕн кӕд уӕд ирон иронау кӕсынмӕ иргом аздахиккой рӕзгӕ фӕлтӕры, ахуырдзау фӕлтӕр. Ирон мифологион дзырдуат аразын райдыдтон, махмӕ цы ис, махмӕ ис диссаджы Нарты кадджытӕ, Даредзантӕ, Царциатӕ, уӕдӕ нӕ аргъӕуттӕ, уӕдӕ не мбисӕндтӕ, уӕдӕ не гъдӕуттӕ, не гъдӕуттӕ иу дӕр ахӕм ӕгъдау нӕй, нӕ хъуыды не сты. Хъуыды ӕвӕрцы, арф хъуыды ӕвӕрцы ис. Мӕ уыцы ӕгъдӕуттӕ, мӕ уыцы мифологи йӕ хъуыдытӕ сын райхалыны тыххӕй мӕ бафӕнды афтӕ ирон мифологион дзырдуат саразын. Сарӕзтон ӕй, фыццаг рауагъд уыдис Арвы дуар, афтӕ рахуыдтам, аргонд ӕрцыди хицауады рдыгӕй дӕр. Арвы дуары тыххӕй радтой Къостайы преми, саккаг кодтой ӕмӕ ӕз мӕ цард цӕрӕнбонты уый ӕнхъӕл никуы уыдтӕн, ӕмӕ Къостайы преми аккаг исты хорз хъуыддаг саразын. Фӕлӕ йӕ афтӕ афтӕ банымадтой хорзыл, фӕлӕ уӕддӕр уыдон премитӕ уыйбӕрц нӕ ахадынц. Адӕймагӕн йӕ фыдӕбонӕн аргъгӕнӕг куы уа, аргъгӕнӕг та сты адӕм, ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй ирон чиныг фылдӕр гом аздӕхой ирон адӕм. Мӕнӕ мӕ чиныгыл ис фыст афтӕ. Ирон мифологимӕ цардуаджы дзырдуат. Уыцы рафыст ис мӕ мад. Ирон ӕвзаг мын чи буарзын кодта, ирон ӕвзаджы тых адӕмон сфӕлдыстад уый мӕ мад. Фысти Клавдия Гуырцъион. Фыдсуй нӕ зон, йӕ дын фыдӕй раппӕлон, афтӕ куы зӕгъат. Мӕ фыд хӕстмӕ ацыди, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр мах стӕм, хо мӕ дыууӕ ӕфсымӕры. Ӕмӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр гуыбыны баззади. Ӕз та ахъуыды кӕд уаз дӕр мын нӕ цыди, афтӕмӕй. Ӕмӕ нӕ фыд без вести пропал. Мад схъомыл кодта, ӕмӕ аргъау дӕр уымӕ агуырдтам, аргъау мӕн ракӕн. Ӕмӕ аргъаумӕ байхъусын, мӕсты афтӕ бафынӕй кӕн, уый ӕхсызгон хабар уыди. Мӕ мад къухфыссын дӕр нӕ зыдта. Мӕ фыд та уыди ахуыргӕнӕг, колхозы сӕрдар. Ӕмӕ къухфыссын дӕр нӕ зыдта, афтӕмӕй нӕ сахуыр кодта. Афтӕ дзырдта, уӕ фыд ахуыргӕнӕг уыди, мӕ сымах дӕр сахуыр кӕнут. Ну, йӕ нӕхи сӕ хӕс райстам, мӕ ме фсымӕр кандидат наук у. Парисимни лӕвар куы бакодта, уӕд хуыздӕр лӕвар уыди чиныг. Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, Олег Кашевойы тыххӕй йӕ мад ныффыста повесть, ӕмӕ мын уый дукани федтон, иронмӕ ратӕлмац кодта, кодтой ӕмӕ йӕ дукани федтон уыййаг, ӕмӕ куы балхӕдта, ӕмӕ уыдис цыппар сомы ӕрдӕджы аргъ, уӕд. Ӕмӕ мын ӕртӕ сом уыди, фӕлӕ мӕ сомы ӕрдӕг кӕм ссардтаин, уый нӕ уыди. Ӕмӕ уӕд мӕ мады бацыдтӕн. Мӕ дзы агурын, мӕ сомырдӕм дам дӕ цӕмӕ хъӕуы? Чиныгӕн. Мӕ мын а чиныгӕн дӕ хъӕуы, уӕд дын дӕттын. Мӕ мын ӕй радта, ӕмӕ йӕ балхӕдтон, абон дӕр у чиныг мӕхимӕ. Уый тыххӕй мӕ уый баст у, куыд фӕзӕгъынц, ме взонгадимӕ дӕр у, мӕ сабидугимӕ дӕр у, ӕмӕ мӕ тырндзинад цардмӕ цӕмӕ тырныдтон, уый. Ис ахӕм дзырд вечный двигатель, вечный. Ӕмӕ йӕ бирӕ чидӕртӕ арызта вечный двигатель. Хазбийӕн сывӕллонӕй уый йӕ бӕллиц уыдис ӕнусон кусӕнгарз саразын. Цӕхӕрцӕст лӕппу йӕ зыдта, уыцы агрегат дуне алы къуымты ӕрхъуыды кӕныныл кӕй архайынц, уый. Фӕлӕ йӕ чысыл зӕрдӕ нӕ састи стыр ныфс, уыцы бӕллиццаг цалх йӕ бон саразӕн бауыдзӕн. Фӕндыдис ӕй, цӕмӕй зӕххы къорийыл айхъуыса. Ӕнусон кусӕнгарз сарӕзта ирон лӕппу. Иртӕста ӕмӕ агуырдта дзуапп йӕ фарстӕн, куыд ис саразӕн, йӕ куыстӕй чи никуы бауромдзӕн, уыцы дзаума. Ӕнӕуи та бирӕ уарзтон физикӕ ӕмӕ математикӕ. Фӕлӕ математикӕ та ахӕм математик нӕм уыди, физик. Ӕмӕ нӕ хайбӕрц йӕ фӕдыл акодта. Фӕлӕ уыцы математикӕ ахуыргӕнӕг ӕндӕр ранмӕ куы ацыди, ӕндӕр куы рбацыди, уӕд ферох и. Ахуыргӕнӕг бирӕ у. Ахуыргӕнӕг йӕ предмет куы уарза, йӕ ахуырдзаутӕн куы буарзын кӕна, уӕд уый диссаг у. Адӕймагӕй куы бамбары, йе алы хъуыддаг ма физикӕ дӕр, математикӕ, геометри, истори. Истори дӕр нӕма ахӕм дзӕнӕты сылгоймаг уыдис ахуыргӕнӕг. Мӕ-иу ӕвзӕр йӕхи урокты чи нӕ сахуыр кодта, уыдон уыдон афтӕ хуыдта, зӕгъӕм, мӕхицӕй зӕгъон. Хазбигонд, ардӕм ма рацыд гондыл афтыдта мӕ. Мӕнӕ цӕмӕй гонд ма бафта, уый тыххӕй хъомыс ахуыр кӕнай. Сӕумӕ хъавыдтӕн хӕххон металлургон институтмӕ, зӕгъын, куы фон каст, фӕлӕ уӕддӕр ирон ӕвзагмӕ йӕхимӕ асадта йӕхимӕ. Ӕмӕ фӕсмон ницӕмӕй кӕнын. Къоста адӕймагыл цы фӕд уадзы, Хетӕгкаты Къоста ирон фӕндыр, уый диссаг у. Ӕмӕ Къостайы ирон фӕндыр адӕймаг зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, ӕмӕ ирон ӕвзаг ын ӕцӕгӕлон нӕ, фӕлӕ ноджы мадӕлон ӕвзаг у, мӕ ноджы адджындӕр свӕййы. Уымӕ гӕсгӕ бацыдтӕн педагогон институты уӕд. Ирон фӕндыр куы бакастӕн, уӕд уый раст куы зӕгъон, уӕд ын алы дзырдтӕ дӕр абон дӕр ма бирӕ дзырдтӕ ис, ома зын ӕмбарӕнтӕ. Фӕлӕ алы дзырд не мбӕрстон. Фӕлӕ ахӕм зӕрдӕмӕ афтӕ нӕ хызти. Йӕ ныхас ирон фӕндыр куы фӕци кӕронмӕ каст, уӕд мӕ ноджыдӕр фӕндис. Фылдӕр дӕр ма куы уаид, уӕд уый фӕстӕ иннӕ фысджыты кӕсын райдыдтон. Мӕ иннӕ фыстым афтӕмӕй ирон ӕвзагыл фӕцалх дӕн. Ирон адӕмон сфӕлдыстадмӕ ме ргом, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. аздӕхтон скъола ахуыр кӕнгӕ дӕр ма. Уый куыдӕй рауади, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕсын фыссын куы базыдтон, уӕд уыдис мӕнӕн мӕ фыды фыды ӕфсымӕр Никъолос ӕмӕ уыди кадӕггӕнӕг. Уыдис хъисфӕндыл цагъта, нӕ фӕндырыл дӕр цагъта, нарты кадджыты зыдта, бирӕ аргъӕуттӕ, таурӕгътӕ зыдта. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг куы рацыди, нарты кадджыты чиныг куы рацыди, уӕд ӕй ӕрбахаста. Ӕмӕ ӕз кӕсын базыдтон, ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, мӕн мад ӕмӕ мӕ ӕрбад мӕ фарсмӕ, йӕхӕдӕг ӕй тагъд тъахтин ӕруагъта, мӕ мын ӕй кӕс. Ӕмӕ йын кастӕн, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыцы карӕн ӕз Нарты кадджыты иуылдӕр не мбӕрстон, дзырдтӕ дӕр уыйбӕрц нӕ зыдтон, фӕлӕ кастӕн, куы бафӕлладтӕн, ӕд уый загъта, хорз, хорз, ацу, баулӕф. Мӕ та стӕй кӕсдзыстӕм. Ӕмӕ та иу фӕстӕ мӕ куы афӕллад, мӕ фӕллади куы ссыди, куы ахъазыдтӕн, ӕмӕ та ногӕй ӕмӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ме ргом аздӕхтон Нарты кадджытӕм ӕмӕ Нарты кадджытӕ сты кӕсӕн Даредзанты таурӕгътӕм, Царциат диссӕгтӕм ӕмӕ скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ иу ахуыргӕнӕг куы загъта, чи радзурдзӕн аргъау кӕнӕ таурӕгъ уыдис, кӕдфӕндӕр нарт кадджытӕ исты хъуамӕ радзырдтаин. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чиныджы фыст куыд ис, афтӕ нӕ фӕндзы мӕ зӕрдыл цы бадардтон, уымӕй. Стӕй хорз ахуыргӕнджытӕ уыдис скъолайы дӕр ӕмӕ мӕнӕн куыд фӕзӕгъынц, разӕнгард ныккодтой дӕ хъуыдытӕ ныффыссынмӕ, ӕмдзӕвгӕ зӕгъай. Скъоладзауӕй суанг гыццыл пьесӕ дӕр ныффыстон Комсомольскы сӕры Битартӕй. Мӕ ма уырдгӕй дӕр ныффыста хъуыды ма дам кӕныс, зӕгъгӕ, дӕ пьесӕ, зӕгъгӕ, мӕ мӕнӕй мӕ рох дӕр Василийы йӕ зӕрдыл бадардта. Ӕрдззонынад ӕмӕ техникон наукӕтӕ кӕрӕдзимӕ цыма дард лӕууынц, фыццаг бакастӕй афтӕ фӕкӕсы. Иу иннӕйы не ххӕст кӕны, не мбары, сӕ закъонтӕ кӕрӕдзиуыл нӕ бадынц. Литературӕ чи уарзы, уый физикӕ ӕмӕ математикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ нӕ фендавынц. Фӕлӕ та Хазби ам дӕр басгуыхтис. Ӕвзонг лӕппу ӕмхуызон уарзт кодта физикӕ дӕр ӕмӕ ирон ӕвзаг дӕр. Боныл-иу ирон фысджыты уацмыстӕ кӕсыныл баталынг. Фӕндыди мӕ рӕстдзинады куы куыстаин, уый студентовгӕ, фӕлӕ мӕ студентовгӕ бацагурдзысты. Уый мӕ нӕ уырныдта. Уыди ми фарсты ӕвдайӕм азы газеты Рӕстдзинады редактор Хъанхъуаты Валодя газеты фидӕныл хъуыды кӕнгӕйӕ агуырдта ирон афыссын чи зоны, ахӕм лӕппуты. Лӕппу тауын агуырдта, ӕмӕ лӕппуйы уыцы рӕстӕджы тӕккӕ транспорт куыд у, йӕ тӕккӕ дзаг у, фӕлӕ алы ранмӕ дӕр рауайӕни, ӕрбауайӕни, фӕлӕ зӕгъӕм, цӕмӕй ацы уӕлӕмӕ Журмӕ кӕнӕ Дыгургоммӕ уырдӕм чызг куы арвитай, уӕд ӕхсӕв куы баззайы уым ӕхсӕвы кӕйдӕр чызг, уӕд цы фӕуыдзӕн? Ӕмӕ лӕппу, лӕппутӕ уӕддӕр лӕппу бынат ссардзӕни, фӕстӕмӕ уый тыххӕй ма уырдӕм ацӕудзӕни маршрутон автобусыл. Автобус рахиздзӕнис, йӕ хъуыддӕгтӕ бакӕндзӕн, изӕргон та нал ӕрбацыд, фӕстаг маршрут нал ӕрбацыди. Мах нӕ дыууӕ Аврам иумӕ ахуыр кодтам, Багаты Аврам, ӕмӕ нӕ фӕдзырдта, ӕрбацыдыстӕм, нӕма фестӕм каст, афтӕмӕй не фӕныхас кодта, мӕн бамбарын кодта, уавӕр куыд у, ахуыр куы фестӕм, дипломтӕ куы райстам, уӕдӕй нырмӕ Уӕдӕй нырмӕ афтӕ зӕгъӕн фараст нӕ дыууиссӕдз азы кусын газет Рӕстдзинад-ы. Ӕнхъӕд Володя мӕн афабон дӕр зӕгъын зӕрдиагӕй мӕн журналист сарӕзта Хъанхъуаты Володя. Ныр уый абон дӕр уый амынддзинӕдтӕ мӕ зӕрдыл лӕууынц. Журналист адӕймагыл фыссы, куыстыл фыссы, хъуыддагыл фыссы, исты фарста исы, уӕд сӕйрагдӕр уый куыд уа, йӕ алыфарс хъуамӕ цы ныхас цӕуыл цӕуы, уыдон та йын ӕххуыс куыд кӕной, йӕ равдисын ууыл мӕ сахуыр кодта. Рӕстдзинад-ы редактор хӕдивӕг кусгӕйӕ кӕй зӕгъын хъуыйбӕрцмӕ не вдӕлди, фӕлӕ уӕддӕр. Мӕ сагъӕс уыдис мӕнӕн раздӕр дӕр студентӕй дӕр фыстон этюдтӕ, новеллӕтӕ, радзырдтӕ, цыбыртӕ. Мӕ фӕндыдис, цӕмӕй повесть дӕр ныффыссон. Фӕстаг мах дуджы мыхуыргонди куы рацыди, уӕд мын мах дуджы редактор загътой, гыццыл егъаудӕр уацмыс ныффысс, фӕлӕ уыйбӕрц фадат нӕ уыдис. Фӕлӕ фылдӕр публицистикӕмӕ ме ргом аздӕхтон. Ӕртӕккӕ рӕстдзинады цӕуы сӕрмагондӕй фарс ӕлутон. Уый дӕр мӕ уыцы хъуыды равзӕрдис, ӕлутон цӕуы ссӕдзӕм аз. Ацы азыл хӕс кӕны 20 азы. Рӕстдзинады кусгӕйӕ фыстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, проблемон, мӕнӕ кӕй зӕгъын, царды ахсджиаг фарстатыл. Мӕ радзырдты фыццаджыдӕр мӕ фӕфӕнды мӕ радзырдты новеллӕты, новеллӕ у ӕнкъарӕнджындӕр. Мӕ дзы ӕнкъарӕнт сыгъдӕг рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ фӕфӕнды. Адӕймаг рӕсугъд хъуыдытыл куыд бафта, цӕмӕй, цӕмӕй ма фӕрӕдийа, цыдӕр хъуыддӕгтӕ уыдӕтты тыххӕй уыдон. Мӕ ма фӕфӕнды адӕймаг зын уавӕрты куы бахауы цыдӕр уавӕрты, уӕд уыцы уавӕрты дӕр уыцы уавӕрты ахизын дӕр йӕ сӕр куыд йӕ бон куыд бауа. Стӕй адӕймаг адӕймаджы раз куы фӕрӕдийы, уӕд ын кӕй раз фӕрӕдийы, уый цӕмӕй ныххатыр кӕнай. Стӕй ма мӕ фӕфӕнды ахсджиаг фарстатӕ сисын. Иерусалим дӕр уым фысти сӕрмагонд статья дихтӕ, дихтӕ, дыхтӕ, мӕ дзы иудзинадыл нӕ кусӕм, зӕгъгӕ. Германы сфӕлдыстадон повестытӕ, повесттӕ ӕмӕ новеллӕтӕ ӕмӕ радзырдтӕ фӕфыссын ис мӕ ӕлутон дӕр ахӕм фӕрсын хорз у. Чи фӕрсы, уый зоны. Ахӕм сӕргъиты ис, рубрикӕ хуыйны. Уый ӕмӕ ӕз цард-цӕрӕнбонты фӕрсгӕ кӕнын. Мӕ ӕлутон дӕр фылдӕр уыцы рӕмӕджытӕй конд у, мӕ ирон мифологимӕ цардуаджы дзырдуат дӕр фылдӕр фыццагдӕр чингуыты фӕрсын, стӕй адӕмы фӕрсын. Мӕ кӕзӕнхъы бирӕ хъуыддӕгты ис, ӕз хуызы хъуыды кодтон, ӕмӕ суанг адӕмон сфӕлдыстады тыххӕй дӕр, ӕгъдауы тыххӕй дӕр ӕмӕ бирӕ хатт куы бафарстон, уӕд-иу ӕндӕр хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн, растдӕр хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн. Ӕз уарзын фӕрсын иу хатт ма зӕгъын, ӕмӕ мӕн ӕхсызгон вӕййы, кӕстӕртӕ мӕ куы фӕфӕрсынц мӕн дӕр уӕд, уый тыххӕй мӕ уыдон мӕ дӕр ӕндӕр хъуыды фесӕвзӕры, мӕ бирӕ хатт кӕстӕры хъуыдыйыл мӕ хъуыды дӕр абарын. Мӕн тынг ӕхсызгон вӕййы, кӕстӕр раст кӕй хъуыды кӕны, стӕй мӕ кӕстӕры хъуыды йӕхирдӕм кӕй аздахы, уый дӕр мын дыууӕ ӕхсызгон вӕййы. Цардӕй сты иууылдӕр уыцы темӕтӕ. Та такой уацтӕ, уацхъуыдтӕ, кӕнӕ царды ист хъуыдытӕ, уыдон дӕр афтӕ ахӕм йеддӕмӕ иумиаг сӕргонд царды ист хъуыдытӕ. Фӕлӕ мӕ фӕндис хӕххон мисалгон институтмӕ. Мӕ фӕндис, цӕмӕй мӕ уыдон, куыд зӕгъын, вечный двигательтӕ уыдон Жорес Гальферов раджы амарди. Мӕ уый Нобелевской преми райста. Ерысагъым Рӕстдзинад райдтон кусын Алферовы фарсмӕ бадтӕн. Бирӕ чидӕр тарста, вечный двигатель. Ӕз дӕр ярстон. Мӕ нӕ бантысти. Хазбийы хъуыды раст нӕу. Рауадис ын, фӕлӕ техникон ӕгъдауӕй нӕ. Ӕнусон цалх куыд зилы, ахӕм ӕнӕрлӕугӕ куыст кӕнынц Хазбийы чингуытӕ дӕр. Чи сӕ кӕсы, уыдоны ӕфтауынц ног хъуыдытыл, разӕнгард сӕ кӕнынц национ хиӕмбарынад фӕхъомысджындӕр кӕнынмӕ, ӕмӕ уымӕй аргъ нӕй Хазбийы куыстӕн.